Gojen Buddho uddesye jujji loge pattor janinei tomaidu je ekko video ba emotional video lonei tomaidu ajir olong. Tumi je screen-anot photo bo dego, sibe olode mor jinghani moddhe ekkore sido morottun somajje jare hoye best friend, ta jinghani mui ekka sriti hijebe mui sriti ragangor. Ta nangan olode grihi nang Maya Gandhi Chakma. Ta jonom olode 1998 Adam Samuksuri. Ta baba nang Sudoranjan Changma. Ar mama nangan Suniti Mala Changma. Ekko ta nange ekko gaan jureyong. Tumi se gaanno mo channel-ot jeinei jei tumi suni ei pariba. Te mui do sromon oye 2016 salot. Te tare mui bhante guri donge 2018 salot. Mui Malsuri ecchongeyo 2018 salot. Te osuk oyede 2020 salot August maso 18 tarik. Ei bhantebo osuk onar mui dirgho ek mas sabri gurinei Mizoramot begottun mane donation peyong. Prai 14 lakho ugure something. Tobuyo mui ei bhantebore mui baji nw parlung. Senotte ta mrittu dibos olode 2020 September majot 2018 tarik te mojje. Ta mui tare Malsuri jaleyong. E tumi ei goran dego, mui tare ibe, e ta olode ibe soba, ta sriti mondir mui banei rageyong. Senotte mui iye, e te jeno sugi thok, mui benne bileyo meditation bhabona gorong. Ei uguredi mui ta photobo tangey toyong. Jare hoye mor ekkore somajje hi guribo, songsarot jonmele mora pore, bekkunor siyan jana age. Ibe ole mui dol ekkan tare ei sriti mondir ijebe banei banei mui siyot jene teyo punyo ok. Te ar manjereyo iyan sene je ekkan mane ei sombek hoi sangwaga palide hoide. Iyan denede manjotte aro ekkan dhormo chetona jagok. Iyan olode jara Malsuri ejon, ei ta sobagan deba, iyan mui hojpana sriti ijebe mui tare.